Siliva lilongo kutuluka opate man. Aiye man. Aiye, otoshuna kowambo man. Lilongo kutuluka osapo. Okono kandudu kashomeva ke. Man. Aiye. Kishi kandudu kashomeva komano tuli movenduka. Lilongo kutuluka opate ngwetu man. Noka itulika ulika ngao. Kwinya Tolengifange man. odolopa Odolopa ngipi man. Tolengifange na ishili man. totamoneke topwalakaterenge Kwini namanga ndikulongele. Omo modolopa movenduka man. Unakala wakotoka man. Kishi mowambo muka. Otoshuna kengobe. kwaita lilumbu Iye, twende tutalataleke. Bebe chatukaturuko pate kui. Ove. Ya man okulunu. Ukamona ngengipima. Omo motolo pangomu. Omo ndakulila. Ngengi kalumbate no. Otochuna kengobe. Ashiri. Umanya mnyonga uko takuyava kwenyali. Takuyali kwenyoku. navafane uditeko ve navajala makende mupsu ma Monto O onambo. Nambo. Aye, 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 aye. otuwena otaendelele Siliva mano, tene kifange na ino memo man. Aye, ndinongo kutoroka pate man. Penyo ndokwata mokoko pe. Ndina apa ndinokoneka shike natango. Otipulana na shike na namulubi wewe mulubi. Nimabe. amepata odilimbali dataila kumwavo Ah, we man, epate dilimbali ngipi data la kuma ukene. Kisikofuka ku. Unakati kukine kwame kuja ikulonda. Inuli kali kutuma nuli modolopa. Iye. nowalandani ngangipi Utore ngifangisiri man. Ano sho batarike kushe. Ushukutoluka pateka. Itokoneke ka. mavi no vivotolengifange nohove notendifange mokati kovanhu tonanenge nomodolopa Oto- ove wifanange kovenduka Aye. ovunokatofile ngoshisho Oshisho, oshisho, oshisho. Iye, amame ho, amukaneke ka kwini. Usisike ndilonga. Iye, nokatulongela mwanya mifuko poka. Oh. ave wetange kodolopa Epata amesofange kodolopa kwambo kwinya wange kenayo ndili nengobeda ndiwaneke bwefile oshisho Opo toshina kongo ke wambo, ndeta kujali nkwene. Uye na atale mwa atala lushimba, itokala mafiko hapo muka. Utamo nifangi kuna man, pfe kalando shikepe, kalanda chokulya pe. atwi Ayi tatwina pe, aye, tepe nina. Utere ngifange man, ushikuturuka pateka. Chamwa leta ketu. Kenga lido takuyanelie, umkata mipula man. Kengo bikunyana kunuwa pungwe kulongi pulu. Ulu zote atulongi fa modolo. Chamwa leta aluka. No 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 no. No tashiti awe. Otoshala panga no njato yanga panga. Iye, tole ngifange na imani. Tulonja tu na kutumana. Oh, tulonja tu komputa man. Ne man. Chama ali ataneke tu ane pepe oshwala kuya name kesa dota kuya ne lene. Esa teka ni vilongo pepe ngawa mo corona ano vitsakitira. Ano vilongo to bawani pape. Wale ke kwetela nge man. Yes. Watsinga ipi? Imi popila, imi popila. Popseke ndude kolela watsinge. Popseke ndude konga. Eno ndachikweta kodoroba maino ako ino kudoroba pate kana. Ekufia chacho tomondifange kuna kudoroba pate mos. Kali kapa ngai minyanga kai. No chapkapa. Omakala wakotokela no kwembu dzitomodoro. Aye, tole ngifange mane mbu. Jomo tili omuna kala bakala. Nolomba to afuna amboka. Kali kuli no. Chama ndai navo tokala toike tuwa. Bokesa tota kuyaneli. No chapopo. Au jamani. Uzeteo. Ah, ndilipo ndiko ndima ndiko spana kuma ndiko zulaku nda ndopa kukuta wa. Machira makashona kuda ngozopa imwe afili apanga. Aikudengere ndalya. Ah. Boza. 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 Vandu fanila. Amndiwete xitoni wa yako ng'ona yo bonga. Ivo ndikuile bo. Imapene kilongile opo teikutu. kwamba ndajako nokonga xipive ngainiyala lushina Ta mane pisimbo. pe Opo ikopo nga opo bonga la nopo. Ya. Oh, xipunene. nandiyeke nga Aye, cheka. Opo otwaleke efele eli ngaa. Toimo leina. Shaashi oleina mos. Leina. Wa kwafela ngi. Ai mara cheka. Tocheke. Watumwa kutwaisa. Oh, vekushi. Veshinge nale kachero ndiri naye mos. Una ka maska? Ni mano. Mwenye mnashike? Munini mayongona. Ifi hapo, ifi hapo. Tavalo njatone. Ikwatana o munini Homa ne mayongona. homa. Gendera ne mangina pata. Jalo ka maska? Jalo ka maska? Najala. Ma. Amshili de. Inda. Man, tapuya njilonga mboli yapashilika. Kuita wenye kulipeni noni mange ma. Embuti ndedudango ndedilombwelwa ngodo man. Tuvelikene, velikene. Eh, ung'ona. Oh, ye, epo ndili natango. Oh, eh, okanja tokowe kamona. Kwende kafilongo itawinya. Okwita umwe kwaja kambita katokanga. Oh, penge poka lichaja po kakawano awe mwame. Okay, mwami. Vatatu votoendi ng'ona ndokuli. Yeah, yeah. Okay, mana kanda pa pako ng'wana wange. Oh, yes. yes. Vatukimo kuno corona kwa mushimba kunde. Ish, Oshima yapiyana kana. Chapiyana ne kana. Kola nga ngili mwanduka mu. Eh, ngasinga ndinamanga kukutelela kakukute ndikakwena wane. Eh. Ta. Ai. Kakwena. Ungosende na. Eh, asho mwame. Ende to akwena ngao. Eh, Ndakweka na waka. Oh. Ndeke kukute na wana. okay. Yeah. Ya ikakwe ucheka ndikakwepe ife ngengosho shoshashi. Esta kakukutota kakalalike nonkifi. Eh, shenana. Oh, uli monjila. Take akafutoko ng'ona wange. Oh, teke kautonga bya yana ko nimehimba ano mboli yana. Oteya pe ife takala. Kabule ko shima nganya ko ni mari wana. Hai bula Tambula. Ovenga, kwetekele. Ya. Kwetekele che kutala tala. Onjato. Njato, njato lipen. Ayano kuita unya. Njato na na na. Kuita unya jalo kambita katoka. Onjato yange. Ni maliwa yange. No pisi yange. Okwashala ngo ngema ngo kanyo kanyo afilango kaka. Usanitize ko yake kena sala. Usanitize nge bima. Bima yashike hapa mwa ili unmakwali ya tinema pay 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 pay. Ah ndakosheke urichacha vanga vandalanda pene ndikutengela ngoti kutoshima shaninga. Urichachi ya sanitizwa man. Ushilo corona be man. Yes. Pepo kwake ndatelela O corona eh before ko kufila shike. Kwafilango ke makanga. Taluka mo. Oka mask. Yes. Umask oka mask abu unashanale kunya before ko toka ndivasike. Umask ya sharing kwa. Ngawa te kupo corona sipa uno kuno corona. Itanzi alina abe tena kipange man. Ushikuto kwa pateka. Tutuluka nali ene. Amame ho. Tokonekeka. Amepata dilimba litatarela Otaka kuma. tutale kolulyo kolumoshe mangino toluka man. Romba yatameke. Tamam. Paife kana ndikulya kwi. Samwe ndai navo tokala toiketuwa. Okesa totakuya neli. Oho. Onjati tula komesho kwetu mumeme wakalunga. Otolo. Oh, mbwena boiwete bibi. Ofuko iwete. Ya. Sala sitiyolo. Oh, ah, yeah. Oh.